Malɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱th in diaal ti a piny cɛ nɛn cɛ lɛr kä malɛ. Ŋän dämuɔɔr wut ni den tɔ̱ndu kä motivational awareness or awareness and motivation. Mucɛ kɛ tham ji̱ ram mucɛ bɛ rɛc. Kɔm jal mucɛ kɛ tham. Kɔm jal rik mucɛ kɛ tham mucɛ bɛ rɛc. Mɛ thilɛ tham bɛ nyɔ jɛn ɔn ci tham jɔy. Kui̱c mucɛ kɛ tham. Jacob Galwa, mal mi di̱i̱t dɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ dɔ̱ŋ ka̱ra nin cɛ ner yɛn diaal. Cɛ lɛr kɛ mal a gua̱th ni kun diaal in tiathin. Tha̱a̱ŋ nath la muɔcɛ ni ŋäk a bulu thɔm na wä jɛ lɔŋ ma yɛn diaal ni kɔn kä cäŋ cä yɛn nin. Angelina Gai, mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa. Isaac Tut, mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Yɛn ni diaal in cia ben cä yɛn ner cä yɛ lɛr kä malɛ. Our topic in walɛ mɛ, news ti kɔn bä lɛr. Bikɛ tɛrɛ yɛ bäkɛ lɛr ɛ Jubɛ kɛnɛ wä kɛnɛ Mandɛɛŋ. Ji̱ ram bi lɛ bä late ni walɛ mɔ bäkɛ lɛ nyɔɔri pi̱i̱t ni walɛ. Ni walɛ mɛ ci cɛ bok kä Mandɛɛŋ ɛn jaŋ, cɛ na bok kä Mandɛɛŋ cɛ cap nuɔɔrɛ cɛ kä bok kä Mandɛɛŋ. Cɛ cap nuɔɔrɛ cɛ kä bok kä Mandɛɛŋ ɛn walɛ. Ɛ mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ cut yɛn. Sunday mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa. Mal ma di̱i̱t lɔŋ pal nya biɛl mal ma gɔaa lɔŋ cɛ bok ɛ walɛ kä Mandɛɛŋ. But cɛ thiŋ ŋu nɛy ti kɔn in cɛ jiäk kɛ nɛy ti cɛ nɛy rɛw cɛ kä moc kɛ buɔt kä Mandɛɛŋ. Ɛ jɛn news in cä liŋ mä kuëlɛ tekɛ ti ɣɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ dee Gatdɛŋ ni walɛ ni pal. Derɛ kɛ lɛ bi nyɔk ɛ cuɔt ni walɛ mɛ bɛ tekɛ time. So min dee lar ɛ wun ni kä Mandɛɛŋ cɛ bok thin, but thilɛ mi cɛ ti kɔn kasarat. Cap nuɔrɛ thikɛ kasarat. Ja̱a̱ŋ cikɛ bok. Tɛkɛ dhɔl jäŋä mi cɛ jiɛ ruacɛ ni nan kä Nasir, dhɔl jäŋä ruacɛ jɔcɛ. Wä ja̱ŋ ni thuk nuɔrɛ dɛ. Jɔn a yɛ thi cakɔ bek wä ba yɛ bänä. Dhɔl jäŋä mi ŋäc thuk nuɔrɛ mi cia gui̱n ni thuk nuɔrɛ dɛ. Derɛ ku ŋäc wä dhɔl jäŋä ca ciɛɛr tha̱a̱ŋ nath cɛ bi jiɛ. But dhɔl jäŋ cɛ dhɔl nuɔrɛ. Cɛ wun nuɔrɛ ɛ jaŋ. So ni kä thok dee mi ruac kɛ jɛ ruac jɛ lap jaŋ mi ŋäc thok nuɔrɛ. So there is no need for ba la trans ba la lar in dunde. Kɛ bi na la ruac thin alɔŋ. A kɛl anɔnɔ. Rɛw dee min dee diɛn, Jubɛ tɛkɛ buɔth, buɔth ma gɔaa, buɔth ma lem. La buɔth pany. Kä Jubɛ tɛkɛ buɔth. Kä wee mi rep ni rɔɔdɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ ŋa̱cɛ jɛ wa Jubɛ tɛkɛ buɔth kä wee kɛ mi rep ni rɔɔdɛ. Diɔ̱k yɛn ni kulɛ buɔ̱m ni jɛn mi kulɛ broken news mi bɛy ɛlɔ̱ŋ. Gaat kap kɛ kɛ, gaat kap kɛ kɛ identify kä kɛm, kap kɛ kɛ ciënä, kap kɛ kɛ gua̱th ti kɔ la wä gaat mɔŋ thi̱n, kap kɛ gua̱th ni China dhɔl nuɔrä, kap kɛ kɛ, naŋ kɛ kɛ dee cɔal kɛ ca kɛ cä kɛ kɛ ni gɛth ni. Ca kɛ cä kä kɛn kɛ ni gɛth ni. Ɛn täädi mɛ, kap kɛ kɛ dhɔl nuɔrä. Naŋ kɛ kɛ Makal, ba kɛ moc kɛ mɛy, ba kɛ naŋ Nasir. Tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ direct, ba kɛ ŋi̱i̱ni kɛ Nasir, ɛ pany Nasir. Ca mi dan mi tɔt lɛp thi̱n, mi wa gaat wä ŋi̱i̱c thi̱n ɛn täädi mɛ, gaat nuɔrä, ci kap kɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naŋ Bentiu, tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naŋ Barkadhal, wa ŋi̱i̱c kä Barkadhal, ba kulɛ bi nyɔk naŋ rɛy Bentiu. Kɛ gaat nuɔrä tɔ kap kɛ tɔ. Ca kɛ ka̱p ŋuan kɛ kɛn gaat ji̱ kɛ Jubɛ. Ca kɛ ka̱p ŋuan kɛ cɔal kɛ kɛ ni gɛth, ca kɛ moc kɛ ciöt ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kɛ wä bɛ kulɛ tëë gua̱a̱m ɛ ba käp ni kɛ. Ca kɛ cɔl kɛ ni gɛth. Kɛn kɛ ni gɛth ni. Kä gaat ci kɛ ni gɛth ni. Gaat ci kɛ ni gɛth ni. Kä cakɛ kɛ kä kɛ ni gɛth. But ci kɛ ni gɛth ni. Kɛ gaat ti ni kɛn ci wä Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kɔ lar yɛ mëëdan yɛ dhɔl ɛn wä nɛnɛ. Bɛ dɛl wä ba yɛ lɛ wä käp. Ɛ ba yɛ cä kä yɛn nɛ gɛth. Kä te gaat muɔɔrä kun thi̱n ŋu cia mänɛ rɔ̱dun gaat muɔɔrä kun ɔ bia wä yiëëth kɛ jɛ jaŋ. Bia ti kɔn i̱ cam kɛ gaat muɔɔr bia kɛ wä cam bɛ dɛl ba ilɛ wä käp kä Jubɛ. Ɛ ba ji̱ naŋ wä wi̱i̱ yiëëth gaat muɔɔr rɛy nuɔɔrä. Why not ɔ ŋu ji̱n ci jiɛc ni ji̱n ɔ. Ka jɛ liŋ ruacdu Lat Jɔr kuɛ jɛ mɛ ruac ni ji̱n käŋä Lat Jɔr. Ka dirɛ du ka yɛ jɛ ka yɛ nɛnɛ gɔaa ni ci gɔr kualɛ kui̱ mɛ ruac ni ji̱n käŋä Lat Jɔr. I'm not sure ru dɔŋ ruac ni ji̱n käŋä kɛ ruac ni ji̱n kɛ kɔn nuɔrɛ diaal. Tɛkɛ mi ci gɔr but ci ŋänɛ sure thin. Min ba lar a jɛn wunɛ nɛ yɛn nuɔrɛ cɛ jiomɛ dan yɛn dhɔɔlɛ wunɛ a yɛ ca käp kä Jubɛ. Yɛ ca käp kä Jubɛ. Kä wunɛ ba yɛ wä käp kä ba yɛ wä yɛn lɔrä kä ba yɛ naŋ ko̱r yɛn wunɛ ma rɔdun gan muɔrä kun kä Nasir, ma rɔ gan muɔrä kun Pangak, ma rɔ gan muɔrä kun kä Bentiu. A jɛn ɛ cä kɔn kuɛn nɔnɔ. So cu tha̱a̱ŋ kun ŋuan cuɔ naŋ in different way. So let me see. Something is wrong. Let me fix it, I think. Ko tagger, I think something is wrong. Jɛ mɛr bi no more wrong or wrong. We'll come here. Yɛn nuɔrɛ jɛ nyɔak kɛ ka bɛ nyɔk kɛ lip. I think something is wrong.